viaggiatori che il treno regionale 16964 di Trenitalia delle ore 14:39 per Mantova partirà dal binario 4 invece che dal binario 6. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale 17091 di Trenitalia, delle ore 15:09, per Rovigo, è in partenza dal binario 2, invece che dal binario 3. Ferma in tutte le stazioni. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 1, allontanarsi dalla linea gialla. linea gialla. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 3979 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Bologna Centrale, delle ore 15:30, è in arrivo al binario 1. Ferma a Rovigo, Ferrara, San Pietro in Casale. Di Trenitalia, delle ore 15:43, proveniente da Roma Termini e diretto a Trieste. Di Trenitalia, delle ore 15:39, per Legnago è in partenza dal binario 6 invece che dal binario 4. Ferma in tutte le stazioni. 7093 di Trenitalia, delle ore 16:09, per Rovigo, è in partenza dal binario 3. Ferma in tutte le stazioni. Annuncio ritardo. Il treno Intercity 594 di Trenitalia, delle ore 16:14, proveniente da Trieste Centrale e diretto a Roma Termini, arriverà con un ritardo previsto di 10 minuti. Attenzione! Treno in transito al binario 2, allontanarsi dalla linea gialla. San Donà di Piave, Portogruaro Caorle, Latisana Lignano Bibione, Cervignano Aquileia Grado, Trieste. il treno Intercity 588. 977 di Trenitalia, delle ore 16:21, proveniente da Mantova, è in arrivo al binario 6, invece che al binario 4. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla.